Mako Qul a'udzu birabbin nas ni saloh satu suroh yang diletok di akhir dale mushaf. Mako suroh Nas ni ado setengoh pandange ulamo, ulamo ulum tafsir ni, dio kato suroh ni adolah suroh Madaniyah. Jadi turun tu tekoh Nabi hijroh gi ke Madinoh doh. Tekoh mano turun? Dio kato turun ayak ni ketiko Nabi keno buak sihe dio ore. Sihe ni keno wak kenak dio ore. Kito tanyo telah, Nabi keno wak kenak demo jugok. Oh? Nabi dibuak kenakkan oleh ore sehinggo Nabi ni tok kaba siye dan male. Ado setengoh riwayak kato Nabi sapa ke nok gile rumoh isteri dio ni tok leh. Betuka betakih bih. Yang mano dibuak sihe tu ialah oleh seore Yahudi yang namonyo Labid bin A'sam. Ambik rambuk Nabi diputa dan ambik kain puta belik-belik wak ikate, ikak, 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 ikak. Ado setengoh kato sapa ke 12 ikate. Ikak, ikak. Hinggo sapa Nabi ni, ore panggil kato tok normal, ไม่ปกติ, tok supo dulu.